Dan sunat pula bersugi pada tiap-tiap sembahyang dan pada tiap-tiap mengambil air sembahyang. 2 kali kan tu. Ambil sembahyang sekali, kan nak sembahyang sekali lagi. Jika tiada disembahyangkan kemudian daripadanya lah. Kalau terus tak apa satu tu. Dan sunat bersugi pada tiap-tiap berubah bau mulut. Ya, sebab lama dia diam kan, dengan sebab lama tidur atau lama dia tak cakap diam je, kadang-kadang mulut tu berubah. Sunat berubah je, ambil kayu siwak, ambil sugi, kita sugi. Sebab dia menghilangkan bau. Atau sebab makan satu yang busuk baunya. Dia makan apa? Petai, keledas, jering kan. Tetapi jangan bersugi pada ketika puasa kemudian dari gelincir matahari, kerana demikian itu makruh indan jamhur. Ya, tapi kalau ba'dhum lah halal karahah, tak ada makruh. Imam Nawawi sendiri pilih tak makruh. Ya. Jadi kalau nak gosok gigi selepas zuhur, ikut pendapat Imam Nawawi tak ada apa. Tapi jamhur ulama kata makruh. Sebab apa? Lapamus saim atyabu indallahi mirihil misk. La khuluful fami saim, berubahnya bau mulut orang yang puasa tu. Itu atyab, lebih wangi indallah, di sisi Allah, min rihil miski, daripada bauan kasturi. Jadi pada faham tu maknanya apa? Nak ceritakan lebihnya bau mulut tu. Sebab tu jangan hapuskan. Imam Nawawi jawab, itulah cerita lebih je, tak ada kait-mengait dengan sugi. Situ dia ada ikhtilaf, ya, hujah di situ. Jadi kita jamhur mengatakan elok kita kekalkan bau mulut tu, hebat tu di sisi Allah Ta'ala, lebih wangi daripada haruman kasturi, tuan.